Y despues cu Joel Kiperi a logra su exito den competencia panamericano, wel, e hoben weightlifter aki no a para keto y a sigui train. Tambe Joel tin diferente plan, pero ta pensando y tumando conseho cual ta esun mas mihor pa su futuro den weightlifting. Nos a bishita training di e hoben weightlifter Joel Kiperi pa tende di su plan di training despues di su ultimo exito. Actualmente ta riba training di cool down. E plan di training awor, e volumen ta bahando pa gewoon pa mi descansa un poco. Awor den temporada aki mi no tin un competencia, mi no tin nada upcoming, dus awor mi ta, dus e peso ta bahando. Cool down un tiki. Si, juist. Pero e training ta sigui normal, si, cu e coach colombiano? Si, ta sigui 100% sigur, normal, sorry. Kico di training nan cada biaha cu ta cool down cu ne? Nos miramos mira ta bay cu basta peso. No, gewoon e peso nan ta bahando, e diferencia, bo ta haci algo diferente pa shock e body tambe, pa bo keda pa bo musculo nan keda activo. Yeah. So e plan ta pa cool down, despues asina cu tin competencia nan, bo cuminsa build up back? Yeah, asina mes. E momento cu nos ta drentando den temporada di competencia trobe, e peso nan sub, poco poco nan ta subi back. Yeah, asina nos ta haci. Y tambe nos miraba riba bicicleta, ta di forsa pa pia? Si, ta tambe un poco, ta un poco pa poco cardio. Yeah. Un hende manera ami no ta haci mucho cardio, dus mi ta aprovecha pa usa e bike. E coach cubano, e relacion ta bon, e programa di training, tur ta contento, na su satisfaccion no? Coach colombiano. E colombiano, pero. No, e training ta tremendo, mi ta trata tur hende tremendo. Y ja, e progreso cu nos a haya cu ne ta increibel. Ah, den menos cu 3 aña, m'a logra asina cu hisa un peso cu mayoria hende den sport no a hasi. Dus ja, mi ta hopi orguyoso y hopi contento cu ne. Si con comprende, no sa, si tin un chance pa bay Colombia pa un aña pa prepara, lo bo bay? Si, sigur cu si. Sai di mente anto? Si. Con ta mira esey? Pa train na Colombia, prome cu bay ultimo competencia, a yuda bo hopi? Si, el a yuda mi hopi, hopi, paso eynan den gym eynan mi tabata atleta nan cu nan ta campeon panamericano juvenil caba, nan ta nan bay panamericano caba, nan bay wega na panamericano, nan bay, dus nan tin hopi experiencia, nan ta hisa hopi peso, dus y nan mente ta full diferente cu kinan. Dus e ta algo pa habri mi wowo y motiva mi tambe, dus el a yuda mi hopi. Bo ta kere bayendo un aña, lo bo progresa mucho, mucho mas. Si, sigur cu si. Manera di bisa, el a catch the fever di su deporte. Asina, bo ta se tin biaha bo ta haya sa cua ta bo deporte preferibel. Exito sigur na hoben Kiperi aki. Y falta 78 dia so pa mundo entero cuminsa disfruta di Wega Olimpico na Rio. Informacion di Banco Olimpico Aruba Bank y pa e Fun Run Walk di Aruba Bank. Lastimamente no tin lugar mas. E ta sold out.